Ақбандағы шибіргі түртінде школады, бүгін түрен тілге шарадылған мараға келген аралысшылар, әже бабалар, күретшілер прайзыда шүріксіп одырғанар. Городағы 14 школаның сезон азыры өгірінжесі бер бозын көзіз берірге келген. Шұрта түрен тілім, марға шылсай іштірілші, аралы шатқан олған арсаны көптіліп одыршы, паза пөзіксенді апарылшы. Аның үнпегін үшеткін түліні түрен тілге қынырға өкірдәрі, базы аға бұғдарқысты түрдәрі. Бұшыл кебірлі ойын кезегін тұрғысқанар, тақпақтар толдырғанар, кебілістір қығырғанар, бірай шеті номинация болған. Бүлгі марыға үдік науыңдайлар керілгенар. Ол эстрада сарыны базы национальный тереклер. Ол ақызжақ тарпустарын шон алнында оға тұрысты тұдынарға күстенгенар. Олғандар кемен түрлер, Хайзын өмірлер, конечно, көмес сұқтығылар, а все равно олғандар костюмнары көп иледі, музыкальный өмірлер иледі көптеніп сұқтырлар. Шақсы көптірші хумен емес. Ойын кезек жерінде аралы шатқан матырлар сөздеріні шақсы өкірін салтырлар. Тіліні өттіріп үлбен жатқан ерін сөздеріні сабы адып жатқанынан сезінергі шарер. Андағыда болзы, ұндағы маралырды аралазып, посты көзет берзі, басқызын көріп алзы, өрінжелер түрен тіліні өкірінергі ламуқтың тартыларына ізініс бар. Шесаға молар садамақ өкіретшілерінің сұлтанды, пос тілінің шоқтынырға күстіншелер. Мен тақпақ сарнапшам, үгречем, үгречем шибірге екенжі күні, ой, шибірге екенжі школада, шетенжі вэ класта, конкурста тақпақ. Марғыды шебіргі түртінде школы көк, базы петук, ойыны қынық көзетіп, кебіліс қығырып, бастағы орыны қолға керген. Шебіргі күнде школы эстрады сарынында. Гимназия тақпақ тартылдырып, лицей национальный тереклерді ойнап, шеңізші болпарғанар.